sizashonela mina nakathathu simdelele Baba siyakuthanda simdelele we love you Jesus Baba siyakuthanda siyakuthanda Baba Let's celebrate Jesus. Let's celebrate Jesus. Yes, sister, the thank you, Jesus. Ukuba sigcobe kuyo sikhonze futhi sinemibulelo nengoma nezango sibulela kuThixo kasenzele kona amen kuyinweba into ukuba sibe khona namhlanje sizophulaphula ilizwi likaThixo amen asizuyaxesha kakhulu mayibonge inkosi amen haleluya sizawufumana ilizwi then to go through lona sive uThixo ethetha nathi ndingwaka mdashe ndisindisiwe ndithanda inkosi kakhulu amen yayifumene ndiselula ndisese primary school amen isenzo ndandikhulele enkonzweni kodwa ndadibana noYesu amen so ndiyayithanda inkosi ngendlela emangalisayo amen kuthi ke ukukhonza uThixo ayohobby amen into esiyenza xa sine spare time okanye sifila like namhlanje ndifila like ukuya enkonzweni namhlanje ndifila like ukukhonza
ayo hope ukuthi namhlanje athina ndokwenza athina washing namhlanje then I can step enkonzweni kodwa namhlanje athina chance amen yokuya ecaweni nge-washing eniqinile mandiye uthina kuba so-free komba imana I feel like amen kodwa ngenxa yomsebenzi owenziwe eCalvary salamba ayiyo hope le impilo ukuthi it's breathe in and out i-oxygen amen njengenhlanzi emanzini xa unokuyikhupha emanzini ifish iyafa ngoba akho oxygen ayikwazi ukuphefumula sinjalo ke thina kumkhonzela uThixo ubana ngaba siyaphuma sinjengefish asibinako ukuphefumula kakuhle ngoba ayo hope this is life and it's serious kukho indoda eyafayo ukuze kube kanti namhlanje sikule ndawo lapha ligazi ukube kanti sikhona kule ndawo mayidunyiswe inkosi amen xa sijonga nestate sebandla today kule mihla yethu siba nokuyiphunula ingakho sikhona namhlanje mayibonge inkosi mandate yokuwina imiphefumulo siyizuzela uKristu Yesu amen sibasuse kukumkani bobumnyama bangene kubukumkani bokukhanya obungunaphakade kwenkosi Yesu mayibonge igama lenkosi amen sithi ke nabo sele bengaphakathi amen sibazinzise amen enkosini babetheleleke kuYesu ukuze bangazokukhonjwa ebantwini bakhonza abantu banqula abantu mayibonge inkosi kodwa babhekisa amehlo abo kwimbangi nomgqibelelisi wokholo lwabo oyinkosi uYesu umsindisi babe rooted in Christ malibonge igama lenkosi amen bangajongi kwezinye indawo kodwa bajonge kulowo wabafelayo ngoba amehlo wakho kwabhekisa sama into bana ngabuya abantu babuyele kuYesu ncwadi yeColossians chapter 1 verse 28 uthi sishumayele uYesu sibashumayeza abantu sibafundisa sibakhalimela amen sibayala mayibonge inkosi nabo bonke ubulumko obusuke enkosini ukuze sibamise phambi kwenkosi Yesu benabo konke ukulunga malibonge igama lenkosi amen cela ke andifuna ukuthetha kakhulu sike siye elizwini lenkosi elizosigayida namhlanje phaya sizawuthi xhunje kancinci amen phaya kwincwadi kaYohane chapter number 6 sizawufunda phaya eyona vesi esiya kuhambela kuyo namhlanje kakhulu kuphaya kuvesi 32 ukwehla mayibonge inkosi amen ukwehla kodwa sifumane amagqabantshintshi esahluko sisonke sika Yohane amen ngokuke ukhona ke iculo ngoku sisathila abathandazi saleqa uJohn elithi wazithwali zono Yesu sike zono sakho walisawi jala Yesu Yeah.
cela sifunde nje le verse esikuyo. Nkosi ngasikelele ukufunda kwezibaya ngokunangona phakathi. Amen. Masithandane ngakho verse 33. Uthe ngoba uyethu kubo inene ndithi kuni asingoMoses oninika isonka esiphuma ezulwini. Ubawo oninika isonka esiphuma ezulwini esiyinyaniso. Kuba isonka sikaThixo sesisehlayo ezulwini silinika ubomi ihlabathi. Bathi ke ngoba kuye Nkosi sinike sosonka ngamaxa onke. Verse 35 wathi ke uYesu kubo isonka sobomi esindim. Lo uzayo kum akasayi kulama. Lo ukholwayo kum akasayi kunxama naphakade. Sendithilo kuni ukuthi nindibonile nokundibona. Anikholwa noko. Konke endinikayo ubawo konke andinikayo ubawo kuyakuza kum. Nozayo kum andisayi kukhala ndimlahlele phandle. Amen. Mayibonge Nkosi. Amen. Izigaba zokujonga imandla kwi-8 esikulo namhlanje bathandekayo, ndicinga into kokubana ngaba Inkosi noko andiqondi kwa iyakholiseka xa ijonga ibandla kwi-state esikulo namhlanje nangehlobo esiye sithi siqhube ngalo. Malibonge igama leNkosi. Amen. Hallelujah. Xa ujonge kwindawo ngendawo. Amen. Now ulilishwa ke ndicela uyithetha le nto kwephandle. Ulilishwa ukubana ngaba ube senkonzweni apho khona kungalawuli ilizwi likaThixo. Lingenalo igunya ilizwi likaThixo kwelo bandla. Let me tell you into yobana ngaba kulilishwa ngoba ubana ngaba ilizwi likaThixo izibhalo asinalo igunya ebandleni okanye ecaweni leyo esikuyo, then ithi loo nto leyo siselishweni. Ukuthetha kukaThixo kuyawuncipha kwande ukuthetha kwabantu, kwande iintsi sekubana ngaba eziphushwa kuba iminqweno yabantu ubana ngaba umuntu unqwena kube nje deske umuntu alawule ngokwakhe kuleyo ndlu leyo, ngoba izibhalo asinagunya. Kulula into yobana ngaba kuthethwe iintsomi ebandleni iphele iservice oko kusenziwa iintsomi. Baphuma abantu bese kweso state sinjalo beze bekwi-state esirongo, kungabikho ukutshintsha ne-transformation eyenzekayo. Baphume baselolo hlobo, onemikhuba phume buyele emikhubeni yakhe, olisela phinda ayoweba ngomso uzawuphinda ezenkonzweni ngoba akaliva ilizwi likaThixo okanye akamva uThixo ethetha. Ngoba ubana ngaba ufuna uva uThixo xa ethetha kakuhle nawe vula iBhayibhile. Xa uvula iBhayibhile uyifunda, therefore uzawuva uThixo ethetha nawe kakuhle. So therefore if ubana ngaba ilizwi alinagunya alinalawulo ebandleni, therefore lilishwa elo kuzaye kuncipha uKristu kwelo bandla, kuyawuphakama indoda apho. Therefore uzawubona nendoda yakhona ingena emnyango iyawuqhutyudela. Mnandazi uPawulos owathi kwi-island emveni koba uqhawule inqanaba benze kubele ngamabhalebhale waphilisa phayana, uthi emveni koko bafumenzela isitatu wanqanda. The greatest apostle ehambe noYesu, but sibona inqanda xa ifuna ukuqhutyudelwa. Ithi ndingumkhonzi nam njengani. Mna ndazingelosi in the book of Revelation when John bowed down, he said, rise up for I am the servant just like you. Besingobani thina siphakame sime endaweni kaKristu, kudunyiswe thina, kuqhutyudwe kuthi kuthethwe thina. So if we are in that church, then it's an issue, because once is a Bible governed, because the word is Jesus, then Jesus uya esanda apho, therefore we will be rooted in Christ. Ayizuba ihope ukukhonza uThixo.
by hope, you will come. If the word of God is given a chance in a particular church, you will come. Useludake, ufumanisepha yamazulu, ikuhlambe. You will never go back. Usnever state again, because the more the word of God lititshwa is the more uYesu ayeba mkhulu empilweni yakho. The more ayeba mkhulu uYesu empilweni yakho is the more uphela ubuwena, usiphela ubunguwe, uchinjwa your character, uchinjwa nawe ufane noYesu. Amen. Utho ube nesimilo sobuKristu. But it's unfortunate these days because the thing of God into kaThixo seyisenzelwa ifame. Sekuyifame nobana ngaba I am great, amen, ngoyena mkhulu, amen, abantu xa ndingena mabandithobele. Ngabonga inkosi, kutyudwe kungena the great. Inga umbuzo endinawo enhliziyweni ingaba nangaba na uma ndiqhutshudela ndingena ngowuphi lo mqamlezo ndingumuntu ndinenyama negazi endalenga kuwo zezipho ezizono endazifela. Nandazindoda athi uYesu athi Yesu bana ngaba xa ethetha ngaye, das uYesu xa ethetha ngaye athi njengoba uMoses wayiphakamisa inyoka enhlanu, kumele unyana womntu naye arise up. Kumele Jesus arise up in the church. It's Jesus' language in the church. Amen. Isimilo sika Yesu ezimpilweni zamakholwa kunamakholwa arude, akwada, aluhlaza, but they go to church each and every day. Konakelepi unobangela kunciphe ulizwi likaThixo lanikezwa chance uba lentyebe so that people can be rooted in Christ. Kutshintshe isimilo sabo, ihlobo lokuphetha limilise ngobuKristu, ihlobo lokuhamba, ihlobo lokwenza libe ngazamakholwa mna ekuthiwa kulalo eligama lethi Christianity ithi ubana ngaba balifumana hayi ngokuthetha ngokulanca kwabo, bathi hayi sisiniswe behambe bekhwaza but ihambo yabo yabanikezela igama. These are Christians because they are Christ-like. They resemble i-character kaYesu kubo. Athi Yesu thabathane yamijokwe ngoba ilula and dinobulali nokuthobeka kwenhliziyo. Hayibonga inkosi. Namadoda. Amen. Inzomi namhlanje. Kukuyinzomi, you'll find because we love God so much that angaxoka amapha axoka bonqanxoka nona ngomoya ingcwele. Amaqenda athi uThixo uthe umoya ingcwele uthe uthi xa uyijonga ezi zinto athi uthi umoya ingcwele. Xa uread the scripture yonke lento iya-contradicta ne-scriptures, iyabethana, iyakhabana nezibhalo. Hlale balungele ke naba bantu soloko benezityhilelo zesihoko, isithyilelo sento soloko ndibalungela because when besiza nenkcazelo yabo uthi xa ujonga iBhayibhile ngokwezibhalo ubone ubana ngaba iyakhaba le nto lebayithethayo, ayihlangani. Amen. But now we are saying people back to God. Now sifunda apha, we see this chapter in the book of John, ivangeli ngokubhalwa kuYohane sifumana esisahluko. Esisahluko esi uyawufumana into yobana ngaba uYesu apha kude kuthi isihloko phezulu verse 1 uYesu ukutyiswa kwantoni kwesihlwele. Mabonga inkosi. Amen. So uYesu Kristu has done miracles before, esenza miracles ephilisa imilwele eBethesda. Uthibona uYesu amen eyenza imimangaliso, and imimangaliso le ebeyenza uYesu iphule apha yazisa indimbane, yabaninzi indimbane ngenxa yemimangaliso uYesu ebeyenza.
Malibonga igama lenkosi. Sithesi sifuna uthetha nje ngesonka sobomi. Ngenxa yendimbane, ngenxa yemimangaliso, then indimbane yatsaleka yasondela yabaninzi. Ibone intoni indimbane? Ibone imimangaliso. Malibonga igama lenkosi. Amen. So into uYesu Kristu emveni koba bekhona abantu kugqabaza nje kule chapter eyenza imimangaliso, then they were there. Ithi ke ngoku wahlalisa abantu phansi, ngiyayigqabaza, wahlalisa abantu phansi. Ithi amadoda ayi 5,000 yamadoda wayihlalisa phansi. Eyihlaliseni kwakhe phansi kube bona into bana ngaba aba bantu bayamlandela, bayeza kuye bemlandela, wayihlalisa phansi ebona into ba ikhona indlala pha kubo. Wathi mabahlaliswe phansi abuze into bana ngaba sina mali nani sinawuthenga ngayizonga, bathi hayi idanariya esinazo asinokwazi ukwenela. Amen. Azothi ke ngoku Philip into bana ngaba no ikhona inkwenkwana apha man ingathi nenhlanzanyana nezonka. Amen. Esinabantu nazo asoze zibonele aba bantu. Malibonga igama lenkosi. Amen. Athi uYesu kubo no yenzani kanje, bahlaliseni phansi bonke aba bantu. Amen. Kanti bahlase phansi nibazinzise aba bantu aba. So bahlala ke abantu bonke. uYesu wathatha ezonhlanzi nesosongana wabulela kuYehova wathi nikana abantu. Badla ke abantu badle futhi bahlutha, bear in mind, batya ntoni, batya isonka, and basitya literally, not basitya isonka bayasitya, batya bahlutha futhi eziswini zabo. Emveni kokuba behluthe kwashiyeka okushikwathwa qokelelani konke. Mayibonga inkosi. Amen. Emveni koko banduluka bemka. Mayibonga inkosi yamakhosi. Amen. Bemka baqale bahamba abafundi bamshiya uYesu. Now xa bese phakathi nolwandle abafundi, nanku uYesu esithi gqi ehamba phezu kwamanzi. uYesu uza ehamba phezu kwamanzi. Then ke babe nalalo koyika athi musani koyika ndim bese ephesiza uyenzile imimangaliso eze. But kunalo mangaliso undichazayo awenzileyo apho uYesu akufika apha enqanaweni kubo. Ufika inqanawe isephakathi kolwandle. Njengoba iphakathi kolwandle nje inqanawe ithi wangena nje enqanaweni. Bangena enqanaweni iphakathi kolwandle basibone sebesemhlabeni otheni owomileyo. Phela kolwandle iTiberia babona sebesemhlabeni owomileyo. Behlele emhlabeni ngesaquphe nje, that was another miracle ayenzileyo after ihambe phezu kwamanzi. Because imiracle ukususa umkhombe embindini wolwandle. Then babone sewuhleli phezu komhlaba omileyo. Ithi to their destination apho bayakhona. Amen. Umkhombe wavele wayohlala apho bayakhona because uYesu ngokukhona apha ebhotini. Amen. So they have to reach the destination yabo. Bathe besahleli apho kuleyo ndawo. Ithi iBhayibheli bathunga abafundi. Bethunga bebaninzi bekhangela. Malibonga igama lenkosi. Jabulele into kumnyama. Bekhangela uYesu Kristu lo afike kubo. Amen. uYesu bafika abafundi phambi uYesu. Xa befika kuye bathi Nkosi, ekudala sikukhangela ma. Kudala sikukhangela Nkosi. Malibonga igama lenkosi. Ndithanda ke ngoku impendulo kaYesu because apha kwezibali njengoba masiyamukela ibali ndifuna sifunde iinhlobo zabantu abasecaweni ne-reasons zabo, ne-intentions zabo zokuba secaweni. So therefore sishintshe focus from kwizinto ezisecaweni sijonge kuyona nto engundoqo ebangela uba sibe lapha ecaweni. Uthi uYesu kuba impendulo, nina niyadlala anindikhangeli kuba ngenxa yemali senibone, nina nifuna ezasonka. Eziyasonka bendinondle ngaso. Malibonga igama lenkosi. Amen. Bakumfumana phesha kolwandle bezibuzisa uba Rabbi ufike exesaphi na apha.
Amen. Ngakufika ixesha liphina apha. Amen. Sicela ifunda zele ndawo. Ngeke msithi imbalele imipheshe kolwandle yakuba ibonile ukuba akukho mkhonzana ombi khona ngulo mnye wodwa bangena kuwo abafundi bakhe nokuba uYesu akangenanga nabafundi bakhe emkhonjeni lo bemka bodwa abafundi bakhe nokuba kuzeni ikhonzaneni ivelethi iberiya kufuphi nendawo apho babedla isonka khona yakuba ibulele inkosi xa sikwalike imbali yabona ukuba uYesu akekho apho nabafundi bakhe besuka bangena enkondweni beza eKapenahum bemfuna uYesu ithi ngoku bemfuna uYesu bathe bakumfumana phesha kolwandle bathi kuye Rabbi ufike nini lapha waphetha uYesu wathi inene ndithi kuni anindifuni ngakuba nabona imiqondiso nindifuna ngokuba nadla kwezo zonka nahlutha uYesu waphendula kakuhle uba ndiyazazi intentions zenu uba naba anindifuni ngoba nayibona imiqondiso because imiqondiso yayisenzeka into yobana ngaba nabanhliziyo olukhuni bakholwe so abamfuni ngoba bekholiwe ngokubona imiqondiso but babone isonka esiya bamkhangelela isonka uthi abaxela ngoYesu bana sanukuyenza lento bana abanikhangelele ithi musana usebenzela ukudla okutshabalalayo amen sebenzela ukudla okuhlala kuse ebomini obungenaphakade ayakunipha kona ubawo typical like intombi yomSamaria yona yayisingafana kuthethwa apha amanzi lawo okusela awakhayo emthonjeni ingasi bana ngaba akusathethwa ngalamanzi iwakhayo emthonjeni manje igama lenkosi naba bakhangela isonka but ezisonka esuthi uYesu sanukhangela izinto ezitemporary iyaphi imfundiso yalento iya ekwahluleli ubana ngaba amakhola so that xa siphuma kule ndawo nathi sikhona apha sibe able to do introspection sizigonca uba what is the reason for us to come to church each and every day? Why is fucking Bible sisiye ecaweni? Are we there for entertainment? Are we there for music? Are we there bana basiyodanisa ngoba bambi bazela izinto ezahlukeneyo just like these are just like aba bafundi bebezele isonka bona bebezele isonka bamkhangela uYesu ngesonka not they are not looking for Jesus but they are looking for isonka typical kwinsuku esiphila kuzo ubona ngaba there are certain individuals not bonke ingagwalikanti but I can assure you not bonke abantu yes besithi besindisiwe but hayi bonke bafuna uYesu bafuna ufa izwi likaYesu batitshe ngoYesu bahlaniswe but baze each and everyone bene agenda zabo omnye uze just because he loves a certain pastor omnye uze because uthanda keyboard omnye uze ngenxa uthanda ukudanisa nto leyo ebangela ingozi yento bana ngaba nxa uthi ungena unjalo uphinde uphume unjalo ingakho nakulo mhle siphila kuwo akumelanga uyibambe indawo enesono phakathi wayibamba nje indawo enesono sewuligqwile elikhulu because people are not there for that. They are there for entertainment. Then baphumunda sithi nje bekumnandi ecaweni. But when you check the character, ujonga isimilo sobuKristu, ujonga but you do not find intsobi yobuKristu kulomuntu akana similo usenza imikhuba yakhe. Even nalowo uminga phambili kulula into yokubana ngaba naye kwengabana ngaba ulibele izintsongo kulula into yokubana ngaba kwayena uve kusithiwa ufunyanwa emanyaleni nakwiskandal because yena the intentions zakhe kukuzuza imali kwaba bantu so abantu they are not abezanga kuba benqaniwe uthi uYesu kule ndawo nina nindifuna ngoba nifuna isonka now uthi ke ngoku sakusebenzela izinto akize khona ikhona leyo athi sakusebenzela ke
izinto zamzuzwana ezitshabalalayo sakukhangela izinto ezitshabalalayo. Makabonga Yesu Kristu bathandekayo. So we need to check. That is why because we need to check into yobana ngaba xa siye ecaweni, why are we going to church? Yintoni esibangela uba siye ecaweni? Mayibonge Nkosi, amen. Because a lot of people nowadays yabantu banangaba ndingaqalisa ukuprofeta abantu sibathembisa izindlu, sibathembisa imoto, singatsho uYesu uyakhulula, uYesu uyasindisa, uyazixolela izono, uYesu Kristu uhlala usebungcweleni bakhe. Ubana ngaba singangayitsho loo nto sithi come to Jesus, you will receive car. Come to Jesus, that house is yours. Go and claim it. Therefore we will pull many crowd. Whereas we promise abantu izinto ezingekho, we need not to promise things that are not there. If you want imoto bhathetha. Ukufuna imoto bhathetha, abantu beze ndihlala nsithi uthi uYesu akasosangoma. Akasosangoma. Esangomeni siconsulta when izinto zibhede emntwini, siconsulta when izinto efuna uba zimlungele. Now namhlanje kuziwa kunjalo kuThixo ngoba ikholwa elikhoyo namhlanje oba liphangeli sisiqhubekiswe esikhulu eso esibangela into yoba sithukuthile. But if you are rooted in Christ, if uhleliswe uThixweni ungakhangeli sonke esitshabalalayo, ufune the break ungaphangeli, uyahuluka isihlangu sakho esinye, uyakhonza inkosi, ulambile uhluthi, uyawukhonza inkosi ngoba nangaba yena uqala tanci, then zonke ezinye izinto ziyakwazi undilandela andizifune pay mind andihambe ndizikhangela, but zona zipressure uba ndiphi na ngoba ndime to the right standing kwiposition iingqambu zam zibethelelekile kuyo inkosi uYesu Kristu. Therefore the blessings ziyandilandela because already kunento elahlekile already. Xa umntwana wathi you are blessed. But ndikhangela yena isimo sindivumela singadivumeli, but ndifuna njengo Yesu. Once they get into the church, they preach about Jesus. Therefore, I'm there. And as long as they preach about Jesus, so that my soul can be saved and delivered. The Quran to take off, the materialistic things. The former level to Iran, it's high sweat. Even like off, in the other young contact was sitting out here. Some seven izinto ezitshabalalayo. Some seven izinto zamzuzwana ngoba ndikhangela anifuni mntakaloku njengexesha esiphila kulo ngoku abamfuna abantu Yesu. Abafuna ufumaneka bungcweleni babo. We are so good in self-justification. Sikude kusithetheleleni. Hayi sibahle siyapasa. But xa kutheswa isimilo sobuKristu asipasi. No. Ndike ndingena kwi-social media sibona umzalwane etrendisa umzalwane. Athuba lo mzalwane ndikhamba amakholwa asithatha phi izithuko ezingaka. Asifumana phi izinto ezingaka because every Sunday, every church service, they are motivated that it shall get better. It shall be well with you. You shall drive that car. You shall own that house. You shall have that key. Materialistic things, yes, are good. But can they save us? Can they give us the eternal life? Can they get us into the glory? Atohlabela nam ndiyathanda ukuya
ekazimulweni, ubuyathanda, ubuyakhona ekazimulweni, hlala kuYesu, funa uYesu, khangela uYesu, ngoba nangaba once wafuna uYesu, number one, you will find who you are. Amen. Oh, yes. Come on, we go. Hey, guys, go! Siphuma sisile ibimnandi cawe. Hey, ibimnandi cawe. Athomnye. Momela uqonda nangaba really the scriptures are not governing. Ebandile. Uphuma mzi ibimnandi cawe. Akatshintshanga. Omnye athi yey hayi ebekhona uThixo namhlanje. Ebekhona uThixo phaya emnithi namhlanje. Oh, udla ngobabikho ngezinye insuku. But where is the indwelling of God? Ngabe uThixo uhlala phezindonga sikuzo namhlanje. Bulwanga iBhayibhile wayebengekho khangivula iBhayibhile, but once yavulwa we will know the presence of God. Ubona ngaba ayibikho ngoba sihlakane nje, but this yambela ndodwa ayime in the presence. Uhlala kunami njengoba njani na sihlale kuni, siyakwazi ukuhlala kuni xa nihleli kumi. Andikuhlala akathanga hlala kuni, ndiyawuhlala endaweni yenu kwisakhiwo senu. He's indwelling in man. He's the Holy Spirit. He's the Holy Spirit. Ahlale empilweni yekholwa liqonde, alenze kuvela isihamu, kubonakala uba likholwa eli. Kusuka izinto ebengamelanga uba zikhona. Because ekholwa umoya uhleli, God uhleli, isazela siphakame sime, angahlaliseki noma sephazamile esonweni, ahlambulule, asithethe isono sisuke kuye. Now these brothers, sikhangela uYesu, sifuna isonka, but yena umnini isonka abamfuni bafuna isonka. Now uYesu yes. Uyasuka ngoku. Bathi ke ngoba bathi kana wenza umqondiso nina wena ukuze sibone sikholwe kuwe. Hey, do you see? This is line. Jesus performed the miracles, but still there's a wenza umqondiso namnina ukuze sikholwe kuwe. Athi ngoba athi Yesu wenza umqondiso nawe ukuze sibone sikhona kuwe usebenza ntoni na mamela bathi obawo bethu bona badla imali enhlaba njengokuba kubhaliwe kwathi wabanika isonka siphume ezulwini ukuba badle sona. Amen. So benza ukuthi kusaphuma isonka ezulwini bahlala besifa, ngesibona bona ngaba ingqondo zabo zisazinze kwisonka ebebesifumene. Uthi uYesu ngoko uthe ngokuYesu kubo inene ndithi kuni asingoMozisi isoninika isonka esiphume ezulwini, kubawo ninika isonka esiphume ezulwini esiyinyaniso, kuba isonka sikaThixo sesisehlayo ezulwini silinika ubomi ihlabathi. Now uYesu Kristu is not looking at their citizens. You want something that you can live without for a long time. You don't know uphila ngaphandle kwayo, phile futhi kube kuhle. Always check out what you cannot live without. Thank you. Uthi ngoba uYesu kubo nene ndibone asinguMozonika isonka esiphume ezulwini, kubawo ninika isonka esiphume ezulwini esiyinyaniso, kuba isonka sikaThixo sesisehlayo ezulwini silinika ubomi ihlabathi. Bathi ngoba kuye Nkosi sinike eso sonka ngamaxa onke. Now bafuna isonka
ngamaxesha onke. Amen. So ithi ke xa ifuna iBhayibhile babethe bafuna ubana ngaba ahlale bamenze ukumkani. Bona ke ngoku babona iopportunity yobana ngaba okay ubana ngaba lo muntu wahlala apha wamkumkani samenza ukumkani apha, therefore sizawusoloka siwulapha sawusifumana zizonke nabajonga isonka abazawusitya temporary sawusifumana zisonka bakhankela nje what they can get out. Mama Nkosi wabakhwaqisa uYesu ngempendulo. Amen. Uthemba koYesu kubo kuba sinobuye Nkosi sinezo so wathi uYesu kubo isonka sobomi ndim, isonka sobomi ndim. Now uYesu ubona ukulamba kwabo kwasemphefumulweni. Amen. Akajonganga ukulamba kwabo kwa temporary, but ubona ukulamba kwabo kwaphina kwasemphefumulweni kube lilishwa, because abantu balambile emphefumulweni but thina simile ngentsomo epulpit. Jesus is looking at their spiritual hunger. Akajonganga to kule nto bayifuna itemporary, because people are hungry spiritually. Are they being fed in the church? Ingaba bayadliswa nenkonzweni. Uma bayadliswa enkonzweni sibona ngantoni? Sibona ngesikhabo phandle, sibona ngokuphila kwabo phandle, sibona ngeguquko kubo. Sitho sithi aba bantu bayadla ukulamba kwabo kwasemoyeni kuyaneliswa, the satisfaction of the spirit that leads to eternal life esikhokhelela ebomini obungaphakade. Whereby umkholwa nasidle isonka emkele uYesu eze kuYesu, then udla isonka sobomi, ubomi bukaYesu, the life of Jesus, not ubomi buphilwayo. But iBhayibhile ithi xa ucacisa isonka life iya overflow empilweni yakho. Xa iya overflow empilweni yakho, the life of Jesus, that means you have eternal life. Ithi iBhayibhile they no longer live for themselves, but they live for lo abafelayo. Abasaziphileli bona, abasakwenzi nothanda, abasenzi into ethandwa inyama yabo, abasenzi ukuzithandela kwabo, but they are in obedience to the Lord, because the life of Jesus, ubomi bukaYesu uyaflowa kubo. Abasayenzi intando yabo, benza ba-obey the Lord. So uYesu ubabonisa their spiritual hunger. That is timemelela kumabandla wonke alondle ibandla likaThixo. Timemelela kuwo wonke amabandla alondle ibandla likaSomandla ukuze lizoba nezakhamzimba, ukuze lizokwazi kwanesondlo libonakale. Ndingabi nomzalwane endibana endibana naye etywaleni azoguqa athi uzoguquka ngoJanuwari. Ndibana nomzalwane eludaka uthi my brother we supposed to pray that. No, I will come kwi-altar call. Athi ndizawuza kwi-altar call ngoJanuwari. Umbuzo ngobana ngaba uyadla na? Bonakalisa uba azikho izondlo, azikho izakhamzimba ezimenza into yobana ngaba aphile impilo yobungcwele kaThixo, ahlale ebungcweleni bukaThixo, abe senkazimulweni kaThixo. Athi khona ndicela into yoba ndifumaneke ndikuye uYesu, ingengabo bambulungisa bhathina bakhe. Mandiloko njalo ndifumaneka ndikuye, ndihlele ebungcweleni enkazimulweni. Ibonisa that this brother is very hungry. That is why he is able to utter such words. Udliswa into bekungamele uyayidla, but bekumele udliswa the bread of life, who is Jesus. Anikezwe uYesu, then awudla the bread of life, amkela inkosi, ahlale ngamandla, amandla kaNkulunkulu ahlale phakathi kwakhe. Therefore you see the character.
ithi iBhayibhile kuye in him we live, in him we move, we have our being. Siyasifumana kuye uba singobani, kuye we move. Bayibona igama lenkosi sikubani na? SikuYesu. Balambile abantu. Balambile. Kithi ke ngoku. Tema wesu kubo. Inena disipuni asimomozo nilisoma siphuma zoloni ngababa. Bayisoma sesesefrayizini. Bathi ngokuye Nkosi sini wathi Yesu kuba isoma sokumesa indimo. Lo uzayo kuma kasayo kulamba, lo ukholwa kum akasayo kuxana. Their spiritual test. Unxanwa kwasemoyeni. Umoya xa unxanile. Xa unxaniwe umoya. uYesu ubona ukunxanwa kwabo emoyeni. Akayibona into. But he sees these people benxanile. Now, if ubanangaba, these people they receive what they're supposed to receive. Then now uyibona le mikhuba ingaka. Ke uyibone le mikhuba ingaka. Ke uyifumane lento bana abantu bashumayelele izisu zabo ngoba belambile. Asinawubiwa indlebe zabashumayeli sibiwe ngabahamende. Amen. Bathina lo ngaphambili adlise izimvu zikaThixo. Athi uThixo Yesu kuPetros enyana athi uPetros enyana uyakuthanda athi yebo Nkosi ngiyakuthanda. Athi dlisa izimvu zami, dlisa izimvu zami. Now the call is ingaba siyadla na izimvu. The behavior sibonakala sokulamba nokunqana ngoba xa sinqaniwe silambile sijonga what they can get out. Amen. Endoda kaThixo ukubona icrowd inithi. Ibona icrowd iliqela. I-change language. Ithethe lento bafuna uyiva. Now it satisfies their own desires. Intando kaThixo ayenziwa apho. Ayenziwa intando kaThixo. Kwenziwa intando kabani? Intando yabantu. Xa kwenziwa intando yabantu ecaweni, angeke kuyiwe ndawo. Soze kuyiwe ndawo. Kuyawehla amasikizi, kwenzeka izinto ezimbi, ufumane abantu begaxeleke kwizinto ezingamanyala, abengabi nayo even a self-control. Ayibonga inkosi. But the call, you wanna know how we have to come to church. Siza ngoba uthini? Siza siphume sithi inkonzo imnandi. Transformed. Ingaba impilo yethu iyo lekufuneka ibe yiyo. Ingaba simisi la. Amen. Ayibonga inkosi. Ngoba kuyangokwa. Yiba ngaseTholi. Ushunyalwe. Nkosi Yesu imihla nemihla. Xa kushunyalwe Yesu spiritual test siyaneliswa. Abalambile bayahluthiswa, bembathiswa baze. Abasezonweni basuke baguqukeke basuke ezonweni abaqhubeka nazo okokoko bezithethelela up until kuhliswe izimvu zikaThixo zonke asonto uYesu uYesu abe inqobo. uYesu mayibe uYesu ngaphi uYesu wenkalo uYesu ibe uYesu ngaphi. He must be the center of our everyday life. He must be the center of our sermon. uYesu Kristu nje yena kuphela ebethelele umnqamlezweni. Ngoba noPaul ndizekuni ndingazinenye into andifuna ukwazi into zenu entukuze bathi zakuni ndingenanto ndiyaziyo bathi sazi uYesu ebethelele umnqamlezweni. Hayi ngoba ndinivise kamnandi kuba ndisazi inhlungu zenu, but ndisazi nje uYesu naye lowo ebethelele emnqamlezweni. Nkosi Yesu, give me Jesus, I will be satisfied. Give me Jesus, I will have eternal life. Give me Jesus, I will be nourished in the spirit. My soul will be full. My hunger. You are the thing of the past.
Amen. Sigqibile. Siwugqiba because asikhongudala. Ngibonga inkosi. Amen. Ayikhongudala. Ndiba buhlungu xa ndibona izimilo zamakholwa eziba exposed kangaka. Ndibe buhlungu kakhulu. Sibe buhlungu njalo besuka abazalwane bazithatha apha ezi zithuko. Bazinikwe ngubani izithuko ezingaka. Mna ndazi umuntu onoYesu xa kukwi-conflict phakathi kwethu, there is a way to solve it. Ubantwana bakaThixo. Athona udadi kuye wayethela umntwana kaThixo. Umntwana kaThixo. Siyoxhoma ko Facebook uthuka abantu uthi lento ithile yanitshala even ukutyala imali. Singabantwana baThixo uxolo sagcolela. Ungani na singaxolisi nenqomo. Ithetha ukuthini naloo nto ngathi. Amen. Thetha ntonto. The call of God. Sanufuna izinto. Lo myalezo wanamhlanje for today kuba singafuna izinto ezitshabalalayo. Samsiza ezikhaleza siphele but masifune izinto ezikhokhelela ebomini obungaphakathi which is sikhangela imbali nomgqibelo sokholo lethu gqithe endodeni gqitha umshumayeli gqithe ebantwini jongana naye lo wakufelayo zange ndikufele mna and asayikufela andisoze ndikufele tu zawubaleka umele izimoko zakho but khona wakufela wakuzisa asime kuye. Amen. So ndilo mntu afuna sizawuthandaza suke ekhamereni myalezo wethu wanamhlanje okanye i-PC yethu yanamhlanje ithi asisebenzele okuphokhelela ebomini bungaphakade ngoba ezi zinto zisifunayo zingonobangela uba xa kunamhlanje ingcwele kwaphela ndikude ukuthetheleleni sezomnyaka afuna ukhona umuntu obeke wathi kwana ngawa uthi uYesu wajika amanzi abayi-1 kasi ngasela jika amanzi abayi-1 see those is self justification zonke ezo sizinto esizithekhelela ngazo kanti siyachabalala inethi yona indlela abantu bacomfortable bahlele couchini yesono abenyulwa ngoba uYesu akaphakame endlini bahlele kwi-couch yesono wakwarelax ecouchini wakwahlala xa udinwe kakhulu ufika ulizofa bahlele kwi-couch yesono ababethelana ngu-1 uba ligqwirhe elikhulu xa ukhampela bahleli kakuhle bonidlalelo and kuyathiwa nakwezinto kuthiwa ungathatha asiphethe ngoYesu bakuthiwa kodwa ithixwaka nakoPetros how to get them out makaphakanyiswe uYesu makaphakame uYesu izimilo zabantu zizolunga abantu bangazokhangela izinto eziphele esithubeni azofuna i-blessings bakhangela i-blessings bakhangela yonke loo nto leyo. Umntwana wakho awo ixole solule izandla
Baba wethu ongcwele, udumo likufanele, udumo likufanele. Wena usibizele ebudweleni, udumo likufanele. Kabakho uThixo wethu, uThixo ohleli namandla, wena chaphazela igazi imihla yonke. Usibizele ebudweleni, usibizele enkazimulweni. Sonke sobonke siyakukhahlela, siyakudumisa. Haleluya, haleluya. Dumisela wafuna ngenxa yethu, dumisela wakhafulwa, dumisela nowaphathulwa, dumisela wakhafulwa kanjani, wabethwa ukubethwa kwethu wabethwa kuwe. Haleluya. Dumani nalo ufela wethu, dumani nalo ufela Phuthera. Haleluya, haleluya, haleluya. Thank you, Jesus. Haleluya. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Sivala amehlo ethu, sivala amehlo ethu makholwa. Ndifuna sisavale amehlo ethu kanjalo. Ndifuna uthandaza, ndifuna uthandaza. Sibizelwe endaweni engcono. I-back to God le, before siphume siyotsho ngaphandle, uThixo uthanda baqale kuye namakholwa athi asindisiwe. uThixo uthanda qale kuye thina. Ngeke sokhupha abantu abamnyama esihlale ebumnyameni, ngeke sikhupha abantu abengcunyeni sisengaphakathi, ngeke sithambise abantu inkululeko sisengamabanjwa. Hayi makholwa, sibizela ebudweleni, asibizela endaweni, indawo zahlulekile. Asibizela amapostila, amapostoli abahlulekile. Sibizela ebudweleni, sibizela enkazimulweni. Ndifuna uthandaza. Uma bekhona abantu namhlanje abathi Thixo ndibhanile, ndahluluka ebudweleni, nabathi khona kwinkonzo yamasindiswa kodwa ndisasindiswanga, kunezinto ezahlutyulwayo. Ingubo yobudwele yahlutyulwa, yahlutyulwa ingubo, ingubo yobudwele ihlutyulwa. Funa uthandaza. Uma khona lo muntu othi khona enkonzweni yamasindiswa kodwa ndibona izono zam, ndisenazono, ndisenazono endizibonayo, kunezinto ezisandibambileyo, kodwa Jesu ndiyavuma ukuba ndingubone. Ndibonise ngesandla sakho, ndiyaguquka namhlanje. Phakamisa kakhulu ngegama likaJesu. Naba bekhona izandla, andinandaba uneminyaka emingaphi. God is calling us. Ubiza amapostila ebudweleni, ubiza abafundisi ebudweleni, ubiza abavangeli, ubiza iwashipa, ubiza intercessor, usibiza ebudweleni. God is calling us. Kulizandla, kulizandla zakho. Tela wena phakamise isandla, baleka izandla phambili siyathandaza. Khawuleza izandla phambili siyathandaza. She status, she tababishwa ngale, she status sekawe yakho, she tababishwa ngale kawe. Baleka ndifuna uthandaza, ndifuna abantu
sibonayo abathi Thixo ndibhaqile ndimsusele ndiselemna. Hallelujah. God is calling us before sonadilishwe makuladwathina. Okulungisebenza phezulu, okulungisebenza abeka umhlabani benkosi sesizawuthandaza. Balungiseni abeka kuhle bebekhona lapha athi mna zange ngasindiswa. Ngabathi namhlanje siyakhululuka sifuna Yesu sake ngasindiswa nansinzwana ungakajoyina lapha othi uJesu athinayo siqale ngaba sibanyusele enkosini thatha lamazwi osomela phambili uthi Nkosi Yesu diyabulela ukuba ngingelafi diyabulela ukuba ngingelafi uphinde ikhali impilo yami. Yesu, diyabubuka namhlanje ngibhaqile namhlanje ngibonile amahlathi osimela phelile diyabubuka ngenze Yesu ndibe ngumntwana ngenze Yesu ndibe ngumntwana kaThixo diyaphenduka ndolela izono zami ndolela amatyala wami ngegama lika Yesu waseNazaretha. There's promises that are so holy. That's standards. Simone goes. I'm a caller. Simone goes. Let's ask this one. Simone goes. Ufana lutumo. Bisho babela izandla fundisa umthatha babela izandla abantwana benkosi kona sibabela izandla esena phambili kona sibabela izandla kuyabuya
amehlo funa izatha lesibili uma bekhona abantu abanezinto abafuna ukuzihlambulula kuyahlanjululwa azitshiwe izolo kuthulwe kuyahlanjululwa uma bekhona abantu abathi ngifuna ukuconfessa sizalivula lothulo ngoba abantu bazovula izolo ziyakelwa izolo ziyakelwa babekhona cela baphala izingalo zabo ngomso ngofo ndicela babe lapha abantu abafuna uvuma sizabanika ithuba ngomso ngofo ndicela babe lapha abathandekayo sawufika ngomso ukuze bathole abantu bakaThixo ithuba lokuhlambuluka cela siphala izingalo zethu cela ukuthi uBishop asasifanele ngegama lenkosi siyakhonza abathandekayo ngomso siyaphinda siyahlala lendawo fuselelo siyaqala uthandaza ngo-5 siyaqala uthandaza siyaqala uthandaza ngo-5 intercession iqalile apha ngo-6 siyaqala uhlatshelelo ngo-7 singene ezwini lenkosi asinibazisi ngo-8 makholwa sizama ube u-8 abethe sesiphumile ngegama lenkosi please bathandekayo bema ngomso bekumakhelwane bema abayicolleagues nawo umuntu ngegama lenkosi cela sivala amehlo solule izandla ngegama lenkosi baba siyabulela siyaphuma nkosi phuma nathi Jesu sibonga lemvuselelo sibonga imvuselelo sibonga irevival baba wethola amandla sibonga lemvuselelo osibizele kuyo namhlanje siyaphuma nkosi hamba nathi Jesu fihla ibandla lakho fihla ifa lakho fihla abantwana bakho ngegama lenkosi Yesu baba siyabulela sibonga umbhaqo nkosi isicala sakho othethe ngaso apha umkhonto wakho sicela nkosi uphethe umphamandla msilelela umkhonto wakho othethe ngayo apha yena nosapho lwakhe ngegama lenkosi Yesu baba wethona amandla siyabulela kakhulu umfihle isicelo sakho othethe ngaso kuphakeme wena baba siyabulela sabuya ngomso sibelapha kenza abantu bakho ngegama lenkosi Yesu ufefe nothando ubudlelwano babo ingcwele uhlale ukuthi uJesu andabuye khona phakathi amen sibethele uThixo izandla bakho sibethele uThixo izandla ngegama lenkosi